حبيبا للغفور أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور أشرقت أنوار نبينا فازدهى الكون السرور ربيع هل فينا نور أنوار القدور مرحبا يا نور عين مرحبا طول الدور مرحبا جد الحسين حبيبا للغفور أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور حبيبي يا مكرم يا رسول الخافقين يا رسول الخافقين يا مؤيد يا ممجد وإمام القبلتين وإمام القبلتين أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور أشرقت أنوار نبينا فازدهى الكون سرور ربيع هل فينا نور أنوار البدور مرحبا يا نور عيني حبان طول الطور مرحبا جد الحسين يا حبيبا للغفور أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من هو شيخنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Adapun yang harus bagi sekalian Rasul maka adalah itu satu perkara jua, yaitu al-a'radul basyariyah, artinya perangai tubuh manusia seumpama makan, minum, dan tidur dan jaga, maka mustahil pada mereka itu a'rad basyariyah yang menjadi kekurangan seperti sakit gila atau sakit besar jua adanya. Nah, alhamdulillah kita tunggal di kita membahas tentang kitab sifat 20 sampai pembahasan kita kepada sifat yang harus bagi Rasul. Semalam pembahasan sifat yang wajib bagi Rasul ada 4: siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Nah, hari ini malam ini kita membicarakan sifat yang harus bagi Rasul, yaitu satu. Jadi sifat yang harus bagi Rasul itu satu aja. Nomor 1 apa? Al-a'radul basyariyah. Nah, arti jaiz bagi Rasul al-a'radul basyariyah. A'rad itu bahasa kitanya sifat makhluk atau sifat orang nang baharu. Nah, dengan kata-kata a'rad ini ngarannya aja sudah sifat makhluk. Ngaran apa? Dengan adanya a'rad ini, nah di situ tak keluar sifat ilahiyah. Artinya apa? Nabi itu lain Tuhan. A'rad sifat makhluk. Nabi itu mempunyai sifat makhluk. Karena arti alam masih wallah, sesuatu yang selain Allah. Minal ajram wal a'rad, daripada jirim dan a'rad. A'rad itu sifat selain makhluk. Contoh pohon alam lain Tuhan. Api, matahari, kayu, sapi, ya Allah. Nah, itu termasuk alam seberataan. Kenapa? Karena masih wallah. Jadi dengan adanya kalimat a'rad ini tak keluar sifat ilahiyah. Artinya apa? Nabi itu kada menjadi Tuhan. Nabi itu kada menjadi Tuhan. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, kadeda Nabi nang berubah kedudukannya menjadi Tuhan. Kadeda mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad atau nang mengaku Tuhan, kadeda Nabi nang mengaku Tuhan. Nah, di dalam kitab, kenapa Nasrani itu memadahkan Nabi Isa itu Tuhan? Bukan Nabi Isa nang bepadah aku ni Tuhan, lain. Nang bepada aku Tuhan itu ya Fir'aun, lain Nabi Musa, lain Nabi Isa. Tetapi bebuhan Nasrani yang memadahkan Nabi Isa adalah Tuhan. Nabi Isa kada pernah mengaku Tuhan. Bahkan di dalam Al-Quran, mal masihu ibnu Maryam illa rasul qad khalat min qablihir rasul. Tiadalah al-masih ibnu Maryam, Isa ibnu Maryam itu kecuali rasul. Itu di Quran sudah ada. Kadida memadahkan Quran Isa itu adalah anak Allah, Isa itu Tuhan, kadida. Bahkan Nabi Isa kada pernah bepadah Nabi Isa Tuhan. Nah, itu. Sekalinya jerbian ada 3 alasan kenapa orang Nasrani memadahkan Nabi Isa itu Tuhan. Tetapi nang 3 ini, alasan nang 3 ini seberataannya terbantahkan, seberataannya terpatahkan seberataannya. Nomor 1, kenapa jadi Nasrani itu memadahkan Nabi Isa itu Tuhan? Nah, itu adalah karena Nabi Isa itu kisahnya jar kawam menghidupakan orang nang mati. Nabi Isa tah kan apa ngarannya, di antara mukjizat Nabi Isa kawam menghidupakan orang nang mati.
Jangankan menyembuhkan orang nang garing, nang mati kan disembuhkan sidin. Napa nang mati disembuhkan sidin? Hidup bahasa pulang. Sembuh ngarannya matinya nih, ya lah. Gara-gara itu akhirnya apa? Nabi Isa dipadahkan oleh bobohan Nasrani menjadi Tuhan. Nya kisahnya kayak itu ada satu kisah Nabi Isa itu model kayak sidin menampa tanah lalu diolah model kayak burung lalu ditiup sakalinya terbang itu Nabi Isa. Jadi diolah Nabi Isa model kayak burung dah, entah model kalalawar kah, entah kayak burung kah, lalu ditiup oleh Nabi Isa sakalinya terbang. Nah jurang berarti Nabi Isa ini Tuhan berarti. Kau menghidupakan benda nang mati. Tapi sebenarnya amun kita buka sejarah, itu kan tadi alasannya kenapa jadi Nabi Isa itu sawat dijadikan Tuhan karena menghidupkan orang nang mati. Itu sebenarnya terbantahkan ada satu kisah Nabi Musa apa tuh mukjizatnya apa? Tongkat kah? Ya Allah tongkat umbah dilempar oleh Nabi Musa, tongkat tadi berubah jadi apa? Ular. Udah gampangan maka ular nang ganal pulang. Nah asalnya Fir'aun itu pian 40 hari sekali behera. Itu Fir'aun 40 hari sekali behera. Makanya mengaku jadi Tuhan karena kebiasaan manusia itu 3 kali behera. Ada pokoknya setiap hari itu ada behera. Ada Fir'aun 40 hari sekali behera. Cuma ketika melihat ular Nabi Musa nang asalnya tongkat berubah jadi ular, nah disitulah Fir'aun 40 kali sehari behera pulang. Beheraan jadinya Fir'aun melihat tongkat Nabi Musa alaihissalam. Padahal kada ditiup-tiup kisah Nabi Isa tadi, tiup terbang, hanyar hidup. Ada Nabi Musa hebat lagi, napa? Kada ditiup-tiup mbah dilempar langsung jadi ular. Maka pulang ular-ular nang tukang seher itu dimakani oleh ular Nabi Musa. Nah itu. Tapi kisahnya jadi tukang seher Fir'aun itu beriman sebenarnya. Tukang seher tuh asalnya menentang lawan Nabi Musa. Soalnya beriman kan apa? Beadab lawan Nabi Musa. Nah ini pang kita beadab. Jadi orang nang beadab itu terkadang menghasilkan hidayah daripada Allah Ta'ala. Jadi al-adab itu yahsulul hidayah. Al-adab itu sababul hidayah, sababul berkah. Orang beradab itu sebab mendapatkan keberkahan. Orang beradab itu sebab mendapatkan hidayah daripada Allah Ta'ala. Di mana beradabnya? Di dalam surah itu, di dalam Al-Quran. Piankah baduhulu Nabi Musa melempar napa? Tongkat. Ulunkah kamikah baduhulu? Amnahnul mulkin. Piankah baduhulu melempar tongkat nah? Atau kamikah? Kan beradab ngarannya tah. Nah itu tah, ini kan anakan nih juga nih. Artinya bila dapat kopi surung dulu ke nong tuha, pian dulu minum kopi. Nah kayak itu tah, jangan merabuti ampun nong tuha ya Allah. Jangan kopi ulun jer ya Allah. Nah itu jangan. Pian kah baduhulu ini badap nek. Padahal musuh Nabi Musa ternyata di situ beradab. Pian kah baduhulu nang melempar tongkat atau kami kah amnahnul mulkin atau kami kah nang melempar baduhulu. Ujar Nabi Musa ayo jika melempar baduhulu. Akhirnya mau melempar baduhulu ularnya banyak nang apa ngarannya nang dari tali jauh berubah jadi ular, dari tongkat berubah jadi ular. Sangat sawat gugup juga Nabi Musa. Umbah itu dilempar tongkat Nabi Musa, akhirnya ular Nabi Musa lebih ganal ulang daripada ular nang tukang seher. Tapi akhirnya tukang seher tadi beriman lawan Allah Ta'ala ulang karena beadab itu tah. Tapi kadedai sejarahnya terdengar Nabi Musa dituhanakan jadi nabi. Padahal sebenarnya amun berhak benar Nabi Musa berhak jadi Tuhan gitu adalah mun berhak itu Nabi Musa berhak jadi Tuhan. Kenapa? Lempar tanpa ditiup langsung hidup. Nah itu dah. Nah terpatahkan ngarannya. Intinya mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad itu kadeda nabi nang mengaku jadi Tuhan. Nah itu dah. Nah kemudian ulang di zaman Nabi Musa ada juga kejadian juga itu kan ada pembunuhan. Kada tahu siapa nang membunuh. Ringkas cerita ada di Al-Quran tentang qala ulana ada qala di surah Al-Baqarah dah. Kisahnya itu sembelih sapi, umbah disembelih sapi, ambil ilat sapi. Ada satu riwayat memadahkan ambil buntut sapi. Kemudian apalagi umbah diambil ilat atau diambil buntut, hambatakan buntut sapi tadi ke orang nang meninggal.
Sakalinya orang nang meninggal tadi hidup bahasa ulang bapadah nang membunuh aku ini adalah si anu sepupu jua sakalinya. Bapadah berarti hidup tah. Berarti Nabi Musa tuh kawa menghidupkan orang mati. Buktinya apa? Sembelih sapi, kemudian ambil ilatnya satu riwayat ada memadahkan ambil buntut, pukulakan kepada orang nang mati tadi sakanya berucap nang membunuhku si anu hidup bahasa. Tapi kan tidak artinya apa? Nabi Musa mengaku Tuhan kan tidak? Nah itu tah. Itu nomor satu. Nomor dua, alasan Nasrani. Oh karena aja Nabi Isa itu lahir tanpa abah. Kan gitu lah. Nabi Isa itu lahir tanpa abah. Coba ini kita buka sejarah ulang. Kenapa sejarahnya? Nabi Adam adalah abah Nabi Adam lah. Beda mama Nabi Adam bang. Seharusnya nang lebih berhak jadi Tuhan itu Nabi Adam karena mama kadeda abah kadeda. Nya Allah Taala menciptakan makhluk ini pian lengkap. Ada nang abah kadeda, mama kadeda. Siapa? Ya Nabi Adam. Diambil dari tanah nang berbagai macam tanah. Makanya kulit manusia itu beda-beda, ada nang putih, ada nang apa? Hiram ya Allah. Nah, kulit kayak kita ini putih kehitam-hitaman. Ya Allah bahasa Jepangnya itu habuko ya Allah. Nah, itu adalah kulit kita ini habuk. Nah, itu saun apa aja? Saun matang, jangan saun buruk. Nah macam-macam tuh ada nang putih, ada nang hirang ya barangkali diambil tadi pada nang hirang, tanah nang hirang. Nah kemudian ulang nang kada mau bayar pengguru jer, nah barangkali itu tanah sengketa atau itu ya Allah, nah itu tuh ujar ya nah. Diambil pulang daripada banyu yang ada di dunia. Jadi tanahnya diambil daripada tanah seluruh di dunia, kemudian ambil pulang banyu yang ada di dunia. Sungai anu, barangkali sungai jelai, sungai kacang, napa-napakah ya Allah. Nah itu adalah diambil daripada sungai danau ya juga. Nah jadi ringkas cerita, makanya sifat manusia itu beda-beda. Berdua beading tapi kan beda-beda. Ada nang pemander, nang kakak, nang ading pendiam. Ada juga pulang nang kakak pendiam, nang ading pemander pulang. Ada macam-macam padahal berdua badang sanak sama tuangan ya Allah, sama pabrik. Ternyata apa beda-beda sekalinya kayak nah. Ada nang orangnya apa tadi penyayang, itu telah ada orangnya penyarekan, macam-macam. Itulah sifat manusia itu berbeda-beda. Nomor dua pulang ada manusia itu mama kadeda, abah ada, yaitu adalah Siti Hawa. Siti Hawa itu abah ada, ya Nabi Adam. Karena Siti Hawa itu diambil daripada tulang rusuk Nabi Adam nang sebelah kiri. Ulun ada mendengar dari dua guru lah. Jadi kesannya jar sebelah kanan ini 8, sebelah kiri ini 7. Jadi sebenarnya nang sebelah kiri ini kurang. Makanya biasanya orang nang kapuhumaan adalah maandak parang itu biasanya di sebelah kiri. Nah itu teh maandak tahun polisi lah, polisi maandak pistol di mana? Kiri kah kanan kah? Kebiasaannya orang nang maanu parang nila kapuhumaan itu maandak sebelah kiri. Kenapa? Sebagai pengganti tulang rusuk. Nah itu kisahnya nang kayak itu teh jar. Jape aja ya kalah. Nah itu tulang rusuk 7. Bilanya patah jar 1. Nah itu bebini 1. Nah itu aja bilanya patah 2, bini 2. Nah itu patah 3, bini 3, ramuk bang, bujang selawasan. Nah itu lah, nyeramuk sudah. Nah itu adalah ada madahkan angka itu. Nah kemudian ulang apa? Ada juga yang memadahkan guru tapi yang nang kurang itu aja kisahnya Nabi Adam aja. Mun kita ini memang 8, nang kurang tuh Nabi Adam aja. Ada juga memadahkan itu, ada juga yang memadahkan apa? Nang kurang itu sampai ke kita pun kurang juga 7 juga. Kada kau menghitungi juga berapa nah ya lah. Nah itu tah hitungnya masing-masing kenapian bacaramin di rumah ya lah. Nah itu. Nah kemudian ada dahulu guru pengajian Jasidin ngaran tulang rusuk kita nih sebelah kiri itu kurang. Nah justru itu Jasidin bilanya guring andak bini di sebelah kiri. Kenapa? Karena sebenarnya memang bini itu hakikatnya adalah tulang rusuk kita nang menyempurnakan tulang rusuk kita, enggak itu tah. Nah kemudian ulang apa lagi? 2 sudah. Nomor 3 ada pulang hamba Allah, ciptaan Allah nang bisi mama kadeda bisi abah. Ini memang kadeda lalu abah.
lain kada ketahuan abahnya, nah lain pulang ya lah. Ini memang dasar kadeda abahnya. Nah itu tah siapa ya Nabi Isa. Kemudian pulang ada nang bisi abah bisi mama, ya kita melengkap ciptaan Tuhan dah. Nah kemudian pulang mama daripada Nabi Isa siapa? Siti Maryam. Itu pian ada dua orang nang bengaran Al-Batul. Nomor satu Fatimah Al-Batul, ialah Fatimah Al-Batul. Nomor dua Maryam Al-Batul. Apa gana arti Al-Batul? Al-Batul itu perempuan nang kada pernah dilihati oleh laki-laki nang halat. Nah itu batul itu Al-Batul. Nah itu tah kada nang ketujuh dilihati, ketujuh benampak-nampak kada, malah inya menyembunyikan daripada laki-laki nang kada halal baginya. Nah bilanya ada babine nang kayak itu berarti sifatnya sifat al-batul. Ada dua dulu, Maryam al-batul, Fatimah al-batul kayak itu. Nah kemudian kadang nang kuitannya atau menyuruhakan ayo nak kasih nak perjalanan nak lawan pacar ikam nak perjaya Allah wah ada gambangan karena tuh korakan martabak jaya Allah nanya kuitannya anak martabak. Nah itu tuh kada al-batul tuh al-butul ya Allah bilanya pecah berelaan pecah bujang ya Allah berelaan lagi itu tuh kuitannya juga nang menyuruhakan. Siti Maryam itu tanpa sebab suami, tanpa perantara daripada suami melahirkan anak, ditiup oleh Jibril kesannya kayak itu. Dan satu mata aja prosesnya tuh kadang 9 bulan 9 hari kadang. Karena sebelumnya Siti Maryam itu pernah juga sidin didatangkan buah walhal kadida musimnya. Datangkan buah walhal lain musimnya. Nah itu tak yang ada lenang anna laki hada jarqalat suwamin indillah innallah yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Ada kalalah qalat apa anna laki hada dari mana ini buah ni dari mana ujar Nabi Zakaria dari mana buah ni qalat suwamin indillah ujar Siti Maryam ini dari sisi Allah. Artinya apa? Allah mampu aja menciptakan buah tanpa ada pohon. Ma'andaki buah tanpa ada pohon, ma'andaki buah tanpa ada musimnya. Lain musimnya kadida musimnya sekalinya ada buah di dalam kamar khalwatnya daripada Siti Maryam. Itu sebelum mbak anakan dah. Nah itu barangkali satu petanda sudah, artinya jangan takajud amun ikam kena diberi anak tanpa seorang suami. Buah aja tanpa musim ada di kamar ikam, tanpa ditanam, tanpa ada tanah ada di kamar ikam. Jadi mun didatangkan anak tanpa suami itu jangan takajud. Nah itu kisahnya tah. Karena memang anak tuh kayak buah. Yalah anak itu kayak buah. Apa jar? Buah cinta kuitan nih lah. Itu tah buah cinta kuitan gawi di karing nih Allah. Nah itu tah. Itu nomor 2. Nomor 3, kenapa jadi Nabi Isa itu disambat jadi nabi dipadahkan Tuhan oleh bobohan Nasrani? Karena kisahnya Nabi Isa itu naik ke langit dan turun. Jadi Nabi Isa tuh naik ke langit. Nabi Musa kadida kisah naik ke langit ya lah. Nah jadi Nabi Isa tuh kisahnya naik ke langit dan turun karena di akhir zaman membunuh Dajjal kah. Makanya Nabi Isa itu disebut dengan Al-Muntadhar, orang nang ditunggu-tunggu. Nya Al-Muntadhar itu 3. Nomor 1 Dajjal itu ditunggu-tunggu juga. Siapa nang menunggu? Bobohan Yahudi. Nang menunggu Dajjal, keluarnya Dajjal, bobohan Yahudi itu pokoknya menanti-nanti bang apabila turun Dajjal. Nomor 2 nang ditunggu-tunggu adalah Imam Mahdi. Nah itu Imam Mahdi. Imam Mahdi itu dari jihad mama itu keturunan daripada Sayyidina Husain, daripada jihad abah keturunan daripada Sayyidina Hasan. Nah jadi Imam Mahdi itu adalah dzurriyyatnya Rasulullah. Kemudian nomor 3 Al-Muntadhar itu ya Nabi Isa alaihissalam. Nah itu Al-Muntadhar juga Nabi Isa nang dinanti-nanti gitu. Ini mudah-mudahan nih anak cucu kita menjadi pengikut Imam Mahdi ya Allah, berperang bersama Imam Mahdi kayak itu tah. Ada ulama pian nang diisi pedang di rumah. Jadi takoni orang kenapa biane jadi bisi pedang di rumah? Lalu ujar ulama tadi, aku bisi pedang di rumah supaya kalau pena Imam Mahdi membawai aku langsung umpat. Nah itu tuh kisahnya. Sekalinya napa pada suatu hari Sidin berdoa pulang, ya Allah jangan tamuakan ulun di masa Imam Mahdi.
Kenapa? Takutan jesiden. Kenapa jadi berdoa pulang ka itu tah? Takutan kalau pena pas di zaman Imam Mahdi sakalnya seorang kada umpat lawan Imam Mahdi. Ya sudah ya kalah. Ada juga berdoa nang ka itu terbantahkan nang kesah nang alasan nomor 3 nih. Wah aja Nabi Isa tuh turun naik ke langit. Naik ke langit karena di akhir zaman turun pulang membunuh Dajjal. Makanya kawa dianggap menjadi Tuhan. Itu sebenarnya terbantahkan dengan dalil bahwa Nabi Muhammad napa yo Isra Mi'raj kan Nabi Muhammad Isra Mi'raj tuh naik ke langit umbah tuh turun pulang. Nah itu jadi sebenarnya dalil itu terbantahkan. Al-a'radul basyariyah itu nisbah kemanusiaan. Nah itu jadi Nabi itu manusia lain malaikat. Yalah amun malaikat malaikat kada makan. Siapa nang kita umpati cara kita makan? Malaikat kada guring. Siapa nang kita umpati cara guring itu tah. Jadi al-a'radul basyariyah. Seumpama makan. Nah, seumpama makan. Di dalam Quran tuh pian ada tah. Wa ummuhu siddiqah kana ya'kulani at-ta'am. Ummanya Nabi Isa itu adalah siddiqah, perempuan yang siddiqah. Kana ya'kulani at-ta'am. Nabi Isa dan Mama Sidin ya'kulani at-ta'am, makan keduanya akan makanan. Berarti Nabi Isa tuh makan. Bilanya makan pasti napa yo? Bilanya makan pasti napa? Pasti minum dulu. Yalah bila makan pasti minum. Orang tuh makan, orang tuh minum berarti apa yo? Behera lawan bakami. Patutlah rasanya yuk Tuhan tuh behera, mana Tuhannya behera aja ya Allah, mana Tuhannya bakami itu di WC jangan kada patut. Jadi lazim daripada Al-Quran tuh kok didapang Nabi Isa dan Maryam behera kadeda. Artinya makan keduanya akan makanan. Tapi kita paham sudah dengan makan tadi otomatis napa yo? Behera, bakami, ya kalau kayak itu. Bilanya makan, umbah makan tuh nang nyamannya apa? Umbah makan nang nyamannya apa? Guring. Ya lah, makanya dah kada kau guring jadi mun parut lapar kayak ini jadi ya lah. Nah, itu. Ada pian apa? Kisah nih. Makanannya sedikit, orangnya 3, makanannya sepiring aja dibagi orang bertiga kada kanyang, lalu beolah lomba. Kita berharatan mimpi aja jar. Itu kita berharatan mimpi siapa nang paling harat mimpinya itu nang dapat makanan ini. Jadi kita guringan dulu sebelum makan. Akhirnya guring, pian nang pertama guring, nang kedua guring. Umbah itu nang ketiga ini kada mau guring. Artinya belok kanan belok kiri awak nih lah, putar kanan putar kiri, bati lantang bati harap yo kada mau guring, ngaran parut lapar. Kawan lihat pena mengaruh pada dimakannya nasi nang sepiring tadi, dimakannya nasi nang sepiring tadi, tuntung makan aja beriga. Mbak itu bangun nang saikong, bangun nang kedua. Jadi bekesah aku tadi jar bermimpi sampai ke Masjidil Haram. Nggak itu mimpinya katanya nih lah, aku bermimpi sampai ke Masjidil Haram. Ujar nomor 2 pulang indah kalah. Aku tadi bermimpi naik ke atas aras. Oh ya kalah. Nah itu. Ujar nang nomor 1 lawan nomor 2 lawan nang nomor 3 tadi ikampang nomor 3 nih. Mimpi apa? Aku kada mau guring. Bapang napa nang ikam gawi memakan nasi dari subang ya kalah. Nah itu tuh. Nah aja kenapa jadi ikam memakan nasi kada babawaan ikam nih, aku nih jahan kayak babawaan cuma seikung ke Masjidil Haram, seikung ke aras kayak apa nak mengiau aja ya lah. Nah itu tuh bujur juga pengkejauhan mimpinya nih. Bilanya makan itu napa guring berarti bilanya guring mati. Kenapa? An-naum ahul maut. Guring itu adalah saudaranya mati itu tah. Jadi Uzair, Nabi Isa, bahkan Nabi Muhammad bukan Tuhan. Nah, itu. Makanya nang membaca syair nih hati-hati juga. Kenapa nang membaca syair? Allah iya Nabi salam alaika. Nah itu tak salah tak? Allah iya Nabi ya Allah. Allah iya Nabi
Allah ya Nabi, ada ini Allah iya Nabi, Allah tuh lain Nabi ya Allah. Nah, itu ada ini Allah iya Nabinya, ilmu dedengaran ada ya Allah. Nah, itu kada bisa membaca, maaf dedengaran nangka itu lalu Allah iya Nabi, ya iya Nabi jar Allah tuh lain Nabi. Sama tuh babiri ya Allah, orang khobiri itu tuh khobiri ada sidin apa babiri ya kada bapak cuma asal nang jangan barabiri ya Allah. Nah itu tuh bara jangan lah. Nah itu tenang ya Mukhtar antal amin antal amin ya Mukhtar ada sidin ya mukhyar titiknya tak ke bawah. Nah sudah. Nah makanya tuh pian adalah bilanya ada nukar nang Allah Muhammad, usahakan pian nukar nang batulisan Allah Jalaluh Muhammad Rasulullah batulisan nang itu jangan nang Allah aja Muhammad aja. Nah itu tah jangan, jadi nang Allah Jalla Jalaluh kemudian Muhammadur Rasulullah. Nah itu tah. Nah apa lagi jar al-a'radul basyariyah tadilah. Nabi itu makan, Nabi itu tidur, Nabi itu kawin. Ada beberapa alasan. Nomor satu litasyrah, karena mengolah syariat. Itu tah. Nomor dua pulang, jadi mengolah syariat. Nabi bisa lupa. Nabi pernah kada ingat sembahyang tuh Nabi pernah. Lalu sujud sahwi. Apa hikmahnya? Litasyrih, memadahkan syariat. Oh kayak itu bang, ketika kita kada ingat sembahyang maka hendaklah kita sujud sahwi. Tapi perlu diketahui Nabi itu kada ingatnya karena asyik lawan Allah, bukan karena memikirkan dunia yang seperti kita. Kayak itu telah ya ujar Julyadain ada di zaman Nabi itu Julyadain. Pian Nabi kada ingat kah atau mengkosor kah? Ujar Nabi kada ingat kada, mengkosor kada Nabi pasti ada, pian ini kada ingat atau mengkosor. Nah itu ya, nah, akhirnya apa? Nabi sujud sahwi. Jadi sujud sahwi itu jangan supan kita. Sembahyang subuh misalnya tertinggal kunut, yalah sembahyang subuh tertinggal kunut, nah itu jangan supan sujud sahwi. Karena di dalam hadis Sahih Muslim kata, karena sembahyang telah dengan sujud sahwi lebih afdal 70 kali daripada sembahyang nang kada bersujud sahwi. Nah itu kita nih, ini sembahyang kita tertinggal kunut, sembahyang kita lalu kita bersujud sahwi itu lebih afdal 70 kali daripada sembahyang subuh kita nang kada pakai kunut lalu kita kada bersujud sahwi. Nah tak afdal nang sembahyang bersujud sahwi tadi. Cuma jangan berastilah lah, anda jangan nak sujud sahwi, jangan tinggal aja sudah kunutnya ya Allah. Nah, berastilah ngarannya nang ini ya lah. Jadi Nabi itu asyik lawan Allah. Ada kita ya tadi lawan dunia tadi. Awak sembahyang, hati kemanakah mahayabang dah kita. Makanya tuntung sembahyang napa jar? Astagfirullah. Beristighfar tuntung sembahyang. Kenapa? Karena seharusnya sembahyang ini tempat mengingat Allah. Jadi tempat mengingat Allah kita kada ingat lawan Allah kayak apa biasanya. Apalagi berucap inni wajjahtu wajhiya lilladzi, berucap nangka itu pulang. Lalu sekalinya kita kada ingat lawan Tuhan. Nah makanya beristighfar tuntung sembahyang, beristighfar lawan Tuhan kita. Ini bisa tak awak di sini hati kemana kah? Najiarah ke Martapura, sakanya hati ke Lelapon ya Allah. Nah itu adalah nah di muka kubur wali, awak di muka kubur wali, sakanya hati napa ke wadai ke Lelapon, hendak nukar ke Lelapon ya Allah. Nyajir wadai nang paling tuha tuh wadai ke Lelapon. Kenapa beuban ya Allah? Nah itu adalah nyiurnya nih tuh bang nang beuban ya itu adalah. Nah sudah kemudian pulang. Nomor 2 litakdib. Kenapa jadi Nabi itu makan, tidur, kawin, litakdib melajari adab. Jangankan pian masuk ke masjid, sangka ulun masuk ke masjid jaba ibadah lawan Tuhan, sekalinya masuk WC pun berpahala. Sangka ulun nilah masuk masjid aja nang berpahala, sekalinya masuk WC pun berpahala juga, asal masuk WC-nya napa tadi? Mengikuti adab-adab nabawiyah. Ujar Nabi masuk WC-nya batis kiri, ya itu tah. Kemudian bebacaan pulang
dan jangan ini, jangan ini, jangan ini. Bila kita mau umpati seperti Rasulullah, adab masuk WC, maka masuk WC kita berpahala. Jadi kada masuk masjid jadi untung. Jadi umat Nabi Muhammad ini untung kada masuk masjid kita berpahala, masuk WC pun berpahala asal mau umpati. Bakami jangan berdiri. Nah kecuali misalnya darurat. Arti darurat tuh apa? WC nang berduduk hibak sudah, sedangkan seorang apa kami? Ini bilanya kada dikeluarkan bisa apa ngarannya takena salawar banyak kami, bisa tak keluar banyak kami. Nah ayo aja silahkan bak kami. Ada kalau biasanya di masjid-masjid itu nang tempat bak kami berdiri kah? Nah itu 2, 3, 4. Nah bak kami lagi. Soalnya datang murid, oh guru, ya Allah. Nah ya Allah sudah. Kenal jualan pun pian ya Allah. Nah ya Allah sudah. Nah kemudian ulang. Ada pian orang nih. Kisahnya tuh beristinja aja kisahnya kayak itu. Dapat ridho Allah gara-gara napa? Beristinja dengan tangan kiri. Jadi waktu itu beristinja sekalinya dengan hendak dengan tangan kanan. Ingat bahwa ujar Nabi waktu beristinja dengan tangan kiri. Lalu menggau istinja dengan tangan kiri harus dapat ridho Allah sekalinya di situ. Kita kada tahu, jadi gawilah sunnah-sunnah Rasul sekalipun sunnah di dalam WC. Sekalinya bisa itu nang mengakibatkan kita mendapat ridho daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi sunnah makan, nah apalagi sunnah sembahyang, maginnya itu nomor 2. Nomor 3 kenapa? Jadi Nabi itu makan, minum, goreng itu litasalli di antaranya adalah kenapa a'radul basyariyah? Karena litasalli menjadi hiburan. Nabi garing, Nabi dimusuhi orang, Nabi disambati orang. Kenapa? Anu jadi hiburan bagi kita. Artinya apa? Bilanya kita disambati orang, hendaklah bersabar. Kenapa? Rasulullah nang manusia sempurna jadi sambati orang. Nah apalagi kita nang anum nih nang ilmunya kadeda lalu disambati orang, maginnya Rasulullah nang mulia aja nang apa ngarannya Abdulul makhlukin alal itlaq, paling Abdul makhluk secara mutlak dah disambati orang. Bahkan rancak kita baca fala yahzunka qauluhum, jangan sampai mengolah duka cita akan engkau Muhammad oleh perkataan mereka. Perkataan mereka tuh nah jangan mengolah ikam sakit hati. Artinya kita bercermin kepada Rasulullah. Rasulullah aja disambati orang. Jadi mun kita disambati orang sama lawan Nabi ya Allah. Artinya apa? Jangan sedih. Nabi garing ya Allah, jangan sedih. Mudahan kita kawa sabar ya Allah. Alladzi huwa yut'imuni wa yaskin wa idza maritu fahuwa yashfin. Allah nang memberi makan, Allah nang memberi minum. Apabila aku garing, Allah nang menyembuhkan. Nah itu makan minum ya Allah. Jadi makanan nang maulah garing. Makanan tuh ada 2, nang makanan parut sebuting lawan makanan ke otak. Kenapa makanan ke otak? Nih masuk ke otak nih, makanan otak ngarannya masuk ke otak. Kenapa ngarannya? Pikiran. Ya Allah, pikiran itu bisa mengolah kita garing. Jadi makanan bisa mengolah garing, pikiran bisa mengolah garingnya. Penyebab garing itu 4 jar, makanan, pikiran, keuyuhan, lawan apa lagi? Keturunan. Jadi makanan, pikiran bisa mengolah garing. Kita pikirkan anak. Kenapa? Anak apa berjudi, anak mabuk-mabukan, mata garing-garing kuitan memikirkan. Mikirkan anak kenapa? Anak berpacaran. Maka dipanggil ke sekolahan ulang ya Allah. Ada gampangan tagaring-garing kuitan kadalah itu durhaka lawan kuitan gitu adalah durhaka lawan kuitan, perbuatan yang jahat yang dilakukan kepada kuitan itu tak bejudi, telepon juru polisi apian datangi ke polisi kadalah mau olah kuitan uyuh awak uyuh pikiran. Nah itu atau berbuat macam-macam kah di pondok ya Allah, telponi orang kuitan kadalah mau olah kuitan uyuh ya tadi datang begawi datang pulang ke pondok mendengar pulang kisah anak seorang nakal macal pikiran pulang uyuh pulang ya nang bisa garing kuitan ndak. Nah itu tah jadi nih kan anakan nih jangan memberati pikiran kuitan ya Allah. Nah, itu. Nah kemudian ulang apa lagi jar Nabi itu ketika haji wada kisahnya kayak itulah terakhirnya. Ketika haji wada Nabi itu pernah mengantar jenazah ke Kuba. Jadi bulik dari Kuba apa ngarannya langsung model marinyot. Nabi itu sakit kepala jadi Nabi itu bisa garing. Cuma tadi garingnya nang kada mau olah kepada kekurangan. Contoh garing nang kekurangan nang garing gila itu garing kekurangan ngarannya, atau sakit nang
sakit nang berat ya Allah. Nah itu membawa kepada kekurangan. Artinya Nabi sakit kepala, pena merenyot kepala. Jadi Nabi itu awal-awal garing hari Kamis. Itu adalah kalau kada salah akhir Safar atau awal Rabiul Awal, kadang lagi tah antah akhir Safar atau awal daripada Rabiul Awal. Jadi hari Kamis tak cocok aja bang. Coba kita hitungilah awal-awal Nabi garing itu hari Kamis. Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, 12. Nah, makanya Nabi meninggal tanggal 12 Rabiul Awal hari Senin. Nah itu tah pas 12 hari Rasulullah garing. Nah hari 3 hari sebelum meninggal itu nang bangetnya bahasa kitanya tah. Nang sawat Nabi itu napa? Nabi baudu hendak sembahyang Isya. Sakanya umbah berdiri pingsan Nabi. Bangun pulang Nabi. Ujar Nabi kayak apa sahabat di masjid sembahyangan lah. Belum Nabi sahabat menghadangi pian Nabi baudu pulang Nabi, hendak berdiri pulang. Pingsan pulang. Nya nang maksum tuh hati Nabi, mun awak Nabi kada. Nang maksum tuh hati Nabi. Kayak apa aja Nabi, sahabat umbah sadar nih lah, sudahlah sembahyangan, kada Nabi belum sembahyangan menghadangi pian nih, hebatnya sahabat, hadangi lawan Rasulullah. Ada kita biar tinggalkan guru tuh jarang ya Allah, itu tuh biar tinggalkan guru itu yo selamat sedin jarang itu. Ada sahabat kada napa hadangi dulu Nabi hadangi. Ya nang ujar Nabi sampai 3 kali toh muru Abu Bakar, perintahkan Abu Bakar jadi imam, kada kau lagi. Artinya Nabi sampai pingsan tah saking hendaknya sembahyang berjamaah. Amun kita pingsan kada ya nang belelewo sembahyang berjamaah, ya nang belelambat sembahyang berjamaah pingsan kada, garing kada ya Allah. Penyakitnya sebutin aja penyakit koler, itu aja sebutin itu tah. Nah sudah, kemudian ulang apa lagi? Maka mustahil pada mereka itu arat basyariyah yang menjadi kekurangan seperti sakit gila atau sakit besar juga adanya. Menang sampai sakit gila, itu mustahil bagi Nabi membawa kepada kekurangan ngarannya tah atau sakit besar jar kita. Jadi sekali lagi Nabi itu maksum, hati Nabi amun awak ada buktinya gigi Nabi pernah tapacul. Itulah waktu perang kah mendengar Uwais Al-Qarani mendengar bahwa gigi Nabi patah, langsung sedih Uwais Al-Qarani. Artinya napa kada kau menolongi Rasulullah ketika gigi Rasulullah patah, hendak umpat perang ketika ada mama di kampung, kada kau menolongi. Iya, nah akhirnya Uwais Al-Qarani tadi mengambil ke batu mematah gigi Sidin sebagai tabusan Sidin kada kawa mempertahankan gigi Rasulullah. Nah itu tah kecintaan Uwais Al-Qarani kepada Rasulullah. Dan Uwais Al-Qarani itu bukan sahabat tetapi adalah tabi'in. Karena Sidin kada pernah berdapat lawan Rasulullah, kada pernah berdapat lawan Nabi padahal hidup sejaman Nabi. Cuma pernah hendak berdapat lawan Nabi. Hendak berdapat, kan syarat sahabat tuh harus berdapat lawan Nabi. Sekalinya pas sampai ke Madinah, Nabi kadeda pesan mama bilanya sampai ke Madinah lah, jangan lawas-lawas, lah kasih bulik pulang. Ya nang bulik pulang tuh pada perjalanan jauh. Kalau ada salah di daerah Yaman, yalah, perjalanan jauh ke Mekah. Sekalinya Nabi kada berdapat lawan Nabi. Buliknya lagi karena pesan kuitan bang, lah kasih bulik kayak itu pesan kuitan bang. Bilanya sampai ke Madinah lah, langsung lah kasih bulik karena mama sorangan di kampung, ngaran bakti lawan kuitan, langsung bulik Uwais Al-Qarani. Nah sudah, tiga situ genlah. Wallahu subhanahu wa ta'ala ala. Mudahan ada berkahnya, mudahan kita kada dimatikan kau jadi pemimpin lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadini wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalul dzikri la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم على سيدنا محمد يا ربي صل عليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين اللهم اجعل وأوصل واهدي وبارك وتقبل ثم قرنا وما عملنا من أن وخير فضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واسلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدى حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة ما عند الله صلى الله عليه وسلم والسيد أمير المرسلين وعلى كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء وصل خصوصا إلى روحانيهم اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين من تأمل من تحلل من تريد الدنيا